Bonsoir fidèles téléspectateurs, bienvenue à ce flash d'information. Le procureur général près de la cour d'appel de Ouagadougou demande l'annulation du jugement pour enrichissement illicite contre Vincent Dabilgou. Le parquet a atténué les faits reprochés à l'ancien ministre en charge des transports, souhaitant qu'il ne soit pas condamné pour des faits qui ne lui étaient pas reprochés dès le départ. Cette réquisition du parquet répond à la demande que les avocats de l'ex-ministre en charge des transports avaient formulée. Pourtant, l'avocat du RENLAC, lui, plaide pour qu'aucune peine ne soit réduite. En plus de lui, le parquet s'est prononcé sur le sort de Alousseni Ouedraogo, directeur administratif et financier de Île de Ouala. Il a réclamé qu'il soit condamné pour les faits de recel, laquelle infraction n'avait pas été assortie de sanctions par le juge en première instance. Les directeurs généraux des douanes des États membres de l'AES sont à Niamey au Niger depuis hier pour trouver des solutions en matière de sécurisation du transit à travers une interconnexion entre les différents États de l'AES et le Togo. Première du genre, cette rencontre fait suite à la concrétisation de la création de la Confédération des États du Sahel, AES. Ainsi, les directeurs généraux ont déjà décidé à ce conclave que chaque pays est libre de son choix de signer un protocole d'accord pour l'interconnexion des systèmes douaniers des pays de l'AES et le Togo. Il est aussi décidé la prise de dispositions réglementaires avec d'autres pays comme la Côte d'Ivoire. Les experts réunis au Centre international des conférences Mahatma Gandhi à Niamey ou de Niamey échangent également sur les implications douanières afin de trouver les perspectives et les mesures alternatives pour faire face à la sortie de leur pays respectif de la CEDEAO. Notons qu'en plus des pays de l'AES concernés par cette assise qui prend fin demain, le Tchad et le Togo y prennent part comme pays invités d'honneur. On finit ce flash où l'opérateur économique Ousmane Samtako a été réélu ce matin à la tête de la Ligue régionale du Centre-Nord de football pour un mandat de 4 années. Une élection survenue au cours d'une assemblée générale élective qui le met à la tête d'un bureau exécutif de 15 membres. Ousmane Zamtako place ce mandat sous le signe de l'union, la paix et la cohésion sociale. Et c'est tout pour ce flash d'information en version française. Merci de l'avoir suivi. Saban TV getba yam sẽn da gũud wakat ninga taame tɩ ba koeesa wakat na n dɩk sẽn bɩ nugr n pʋ ne yãmba d na n wilg yame tɩ ade Burkina Faso wogd ka ne procureur général la sẽn be sã ne wagã ẽ wã pʋga b wil b saagame tɩ bãmb datame t'a Vincent Dabilg buuda wotone wã b sã n na n pagb me n bo pagba sẽn tũudi tɩ b gõdg ligdi n sõng parti politique sã NTD wã la b ra pagba bala b gõoga ligd sui poasẽ yel procureur wilgame tɩ pa gõog ligda sui poasẽ b gõoga ligda la b sõnga parti wã b sẽn boond tɩ NTD wã yel yaa wotome la Vincent Dabilg sõngdba b sẽn boond tɩ avocat rãmba ra kos yã la d sã n ges wa rẽnd la ka sẽn yaa neb ninsã sẽn zabd b ne wẽgda sẽn pʋgda Vincent Dabilg wã b wilgame tɩ bãmb yẽ raabo bãmb pa rat tɩ bas baa yembre b ratame tɩ b pagba tɩ b gõdgame n sui la b leb n pagba tɩ b gõdgame n sõng sã ne parti politique yel sẽn zʋgd wa bãmb neng Al Useni Wedraogo sẽn yaa Île de Oual sẽn yaa sã n sã tʋʋm noor taoor soaba gesa nin-kãngã yelme tɩ bala nin-kãngã me b taadb lame tɩ yaa bãmb ne Vincent Dabilg n naag taaba n gõdg ligda wotone sui zĩ-kãnga b wilgame tɩ nin-kãng me b na n digsã sã n ne sɩbgr n taasba yaa wotone la tõe dɩk kiba koees sẽn na be nugẽ sẽn tũud ne Vincent Dabilg buuda wɛɛngẽ n taas yã wakat kãngã tɩ Burkina, Mali, Niger sẽn na n taab tɩ boone tɩ AES ade nin-bõmba dõan dãmbã taoor dãmba d be ka taaba yãame soolem wã la b sẽn be beene wotone yaa pipi sɛk me yaa sẽn na yɩl n gome sã ne tẽmsã tãabã dõan dãmbã na naaga taab n tags n gese b na n maana wãn n wa ne yam sẽn na yɩl n tɩ tẽmsã tãabã wotone kẽng taoore la b leb n wilgame me b sẽn na n taab wotone wã yaa sẽn na yɩl n dɩk tõkre sã ne Togo dõan dãmba tɩ AES dõan dãmbã n na n Togo dõan dãmba b na taaba n tõog n tʋme tẽmsã na kẽng taoore b leb n wilgame tɩ. Sã ne Côte d'Ivoire, b na n vees n gesame n get AES na n maana wãn n tõog tʋm ne Côte d'Ivoire ma-biig la ba-biir pʋgẽ. Yel sẽn zʋgd wa zĩ-kãnga yaame tɩ AES dõn dãmba b sẽn maan b sɛk n sẽnga wotone wã yaa kiyaad n leb paas Togo la b yãk tɩ b yɩ sã ne waoog tẽms woto neb sẽn boond tɩ pays invité d'honneur dãmba tɩ b na n lagem taab n gome tẽmsã na kẽng taoor yell. Ijaabra kiba koe zĩgr na tɩ baasd nin wɩsgra koeese d na n wilg yãmba tɩ ad yibeoog daara Usman Zamtako ad yaa bõmb la b leb n yãke tɩ b na n yɩ sã ne sãnt noorã yĩ wɩsgra sẽn kẽ ne bala wɛɛng wã taoor soaba. Nin-kãngã b sẽn lebg n yãka wotone me yaa sẽn tũud ne sɛk kãsengã b sẽn boond tɩ Assemblée générale la yaa yibeoog daara meng la tʋʋmda tʋʋm yaa t'a Usman Zamtako yaa bõmb n leb n paam sã ne neba yam yãkre tɩ b yãk b tɩ b na n zĩnd tʋʋmda taoor wotone yʋʋmã na sõre la b sẽn yãk wotone me b bureau wã neba b yaa neb sõor sẽn ta ne 15 tɩ b na n taaba n tũm sã ne sãnt noora balla kom-bibiis sã n sãnt noora balla neb na wʋm taaba b na mobg taaba sẽn na yel n tɩ tʋʋmd buud buud fãa sẽn kẽ nin wɩsgrã yell beene koto wã ba yɩ bũmb sẽn na n yɩ sõma. Saban TV getɩ bad pʋʋsɩ la bark zugo tɩ ba koeesã sẽn da be nugu tɩ tẽ taasɩ la woto.